Kua puta te whiu a te ture e pā ana ki a Arapeta Hamilton, te kaiwhakahaere o mua i te Tari Toko i te Ora o Ngāpuhi. Me noho mauhere a ia ki tōna kāinga mō te waru marama, ā, me utu hoki a ia i te 20,000 tāra. I whakaae te ture i tērā marama nā Hamilton te 150,000 tāra i whānako, nōna e whakahaere ana i te tari i Kaikohe. He rangatira whai mana i mua, ināianei kāore he kōrero, kua tūpou te māhunga i runga pea i te whakaaro, waiho mā te whakamā ia e patu. I believe that if you were showing genuine remorse you would have pleaded guilty to these offences earlier. Ko Te Karere anake te kaitango whakaahua i roto i te Kōti ā-Rohe o Tāmaki Makaurau. Ahakoa ngā tohe a te rōia whakangungu. Ko Arapeta Hamilton te kaiwhakahaere o mua i te Tari Toko i te Ora o Ngāpuhi. He nui tōna mana, i hou tōna rongo ki ngā tōpito katoa o te ao. Heoi nō te marama o Hune ka whakaae te ture, nāna te 150,000 tāra i whānako, ka mutu i whakapau hoki ki te utu i tana mōkete me te whakatū i tētahi whare whakangahau. I must say, sitting as the judge, it was glaring, glaringly obvious to me that you were perpetrating these frauds for your own purposes. Ahakoa ngā whakawhiu a te kaiwhakawā ki ngā mahi kino a Hamilton, i whai whakaaro tonu ia ki a ia. Your fall from grace has been dramatic and that in itself carries a substantial punishment. Nā ngā kōrero tautoko a ētahi i a Hamilton i ngākaunui ai te kaiwhakawā ki a ia me tana whiu. Those letters certainly seem to play an important part in the judge's decision. Without those letters, um, it may be he wouldn't have got that result. Nā Te Tari Hara Tāware tēnei take i kawe ki te aroaro o te kōti. Nō te putanga o te whakatau a te ture, i haere atu ai a Te Karere ki te kōrero ki a Arapeta Hamilton. Arapeta, kia ora! Engari, auare ake. He pērā anō tōna āhua i te rangi nei. Arapeta, he whakaaro wāhau mō te whakatau i tēnei rā? Kāore. He aha ō kōrero ki ō kaitautoko? Kei te mihi atu au. Kei te mihi atu au ki a rātou. I te kōti te whānau o Hamilton hei taituarā mōna. Kāore rātou i hiahia ki te kōrero ki ngā kāmera, heoi hei tā rātou kei te kaha tautoko tonu rātou i a ia, ahakoa ōna hē. E 28 rā kei a Hamilton ki te pīra i te whiu. Irina Smith, Te Karere.